Мына келіні бар үйдің берекесі бар дейді ғой. Келін қайнененің топырағына жаралған деп қазақ бекер айтпаған ғой. Бірақ десе де біз қазақ халқы келген келінді құрметтейміз ғой қашанда. Мына бізде кеше келін түсіріп шаңырағымызда той болды. Әлі мәресере ыдыс-аяғымыз жиналған жоқ. Енді бүгін бірінші рет келіннің шайын ішейік деп отырмыз. Көрейік қалай болады екен. Ням. Ой. Мен майналып қалды, кеше тойда мен майналып қалдым. Ай, сен мына ертең екі тойды қатар берсең. Тұра тұрш мына. Мен ауыз қала деген соң. Рульді ертең берейін келінге сосын құтлам. Бір шай қойш, бір дұрса, бір шай шекте, бір шай ішпейтін болдық қой, бір той, бір той. Ой, пырмай, ой, пырмай. Маңдайымыз бір жіпсіп, бір шай шамай отырды. Шай, шай, шай. Түнде ғана мен саған екі самаурын шай бердім ғой, астында көрпесі болды. Өлдің ба, сахараның шөлінен келдің ба, кендірің кеуіп қалған екен. Мә. Мәссаған. Çay sürasak mı lan diye sorpa, sorpa sürasak öldüret çıkarız ya bizde. Bırak kişi bir şey yaşamadık. Bir şey, bir toyda niye bul? Anad asaban kalk bugün, sen kalk bugün sağ asabanı. Ya bir oturup bir yerimiz ceris gitmedi bunu. Yeni bir şey işe verirsem. Toy yiyeler kendinizdir. Toy yiyeler kağızga kırak koyat. Odan başka söz yok değil mi anada? Құрмет қонақтар, той иесін ортаға. А енді бір тойда той иесін ортаға. А енді тойдың иесі сен емес пе? Сен шақырмай не айдалада Махмуд шақыра ма? Әлде Ислам шақыра ма? Той біздікі боласың, бізді шақырасың. Қумаш осы сен. Бір шай ішіп не қылама кеттік қой, бір шай, бір рахаттанып, бір шай ішіп не қыламыз бар. Құрсын, қойшы бар. Бірақ той әдемі, бірақ келген маған жазып отыр, дән риза. Керемет болды дейді, өзі жақсы. Ойбай. Ай, жайнадыңыз ғой кеше. Ой, не деген поход. Ана туфлиді әпергенім қандай жақсы болған. Құрсын, бәрі құрсын шығар. Пешенайымды шайға батырып жей алмадым ғой жұрттан ұялып. Мен туфли туралы сенің әдемілігің туралы пешенайың не сенің айтып отқан? Бір қарасам бүйтіп бойың ұзын болып тұрады. Бір үшінші тостан кейін ба резко бүйтіп түсіп қалды бойың. Ұят емес пе? Дамаши тәпішкімен ұрып жүрсің тойда, ұят қой. Аяғым ісіп кетті, құрсын. Онда ана қыруар ақшаға неге туфли алдырасың сөйтіп? Әй, ақша демекші, құрсыншы, ұстығыш, алып бес ана конвертті. Көзі. Күшті момент келді. Бірақ риза, елдің бәрі риза. Риза, той жақсы өтті, қош. Жақсы, жақсы, жақсы. Бұл тойға жеткен де бар, жетпеген де бар. Байқа басшы, өткенде ана тойда асығы башам деп, конверт $200 аузына айырып жіберген ғой, білесің ба? Жағын қарысқа тұратыр. Асығам дейсің де бәрін. Ойбай, мына немене келді? Ес дұрыс па? Квартплатты уақытымен төлеңіздер дейді. Квартплат салып жіберген емес мынау. Жынды ба? Ойбай. Бірақ әдемі не қылыпты? Әдемі шатасыпты бірақ деп қойды. Көрсетті. Ойбай. Мына ес дұрыс па мына сыртына жазбапты да. Басқасында ұқсас басқаларында ба? Ойбай мынаны. Ойбай мынау $1000 бірақ теңгемен дейді. Өй, енді осы жерде сатылап санап отырасың ба? Ұят емес пе? Бөлмеге барып санайсың ғой. $1000 болса мен білемін кім берген. Бұл ана Астанада құда берді, құда. Ой, жомарт жігіт қой, құда деген, а? Атаңның басы. Енді кім берді? Сыртына жазылды ма? Кім берген бұны? Түу, шатастырып жібердің ғой. Әй, мынаны сенің кластасың ана Серік берді, мұғалім. Ойбай, қайсары қисық Серік пе? Иә. Мәссаған. Сен қисық деп қорлама. Ойбай, олардың кәдімгі жағдайы жақсы болып кеткен десеші мұғалімдердің, ә? Қазір мұғалімдердің сен білесің ба, айлықтары депутатпен бірдей. Серікті бұндайын білгенде тастамайтын мұғалімдің ғой. Сәлем бердім. Ойбай, біз сіздің. Ойбай, бақытты бол, бақытты бол, бақытты бол, бақытты бол. Сәлем бердім. Бақытты бол, бақытты бол. Бақытты бол, айналайын. Кел, айналайын. Рахмет. Балам шағалы бол, айналайын. Рахмет. Ой, айналайын. Бақытты бол. Ой, айналайын. Таң атпай. Ой, айналайын. Орныңа отыра ғой. Айналайын. Отыра ғой. Маңдай жерге тиіп, орамалы төгіліп, айналайын. Міне. Қалай, ұйқың қанды ма, айналайын? Ой, айналайын. Ой, айналайын. Ой, айналайын. Әй, келін. Ана конвертті бер. Сосын. Не сен түске дейін ұйықтайсың? Сағат түс болды ғой. Осы уақытқа дейін адам ұйықтай ма екен? Ой, қойсаш, қайдағы түс болды? Тауық тұрқ еткен жоқ, шымшық шырқ еткен жоқ. Жеті енді болды, үш минут бар әлі жетіге. Ойбай, айналайын, қалай? Бүгін мынадай қылып ұйықтайтын болса, ертең кешке дейін жамбасына күн түскенше ұйықтайтын шығар. Сен қой ұйықтауды ондай. Иә, мама. Ой, ұйықтаған жоқ қой, ұйқысы қанбаса ертең қайтып тамақ жасайды, қалай шай береді саған, әлі қызықсың, ұйықтасың, ештеңесі жоқ. Ұйықтамасын, келін болып келді ма, жасау керек үйге. Ай, сен де... Иә, мама!
Эй, айдалып қана кетейін. Әзілдеп жатырм, әзілдеп құрып кеттім. Эй, қорықта бермесеш, қыздың көзі бар болып, сасқандан сәлем беріп атып, баспен қадалып атыр, ұят қой. Мен ойлап қалдым ба, келін сондай қатал деп. Келіндер қатал емес, біз өзіміз көңілді отбасымыз осылай әзілдеп отырамыз. Шариғатта да жазылған ғой, әйелімен қалжыңдап отыр, Да, мама, сізбен енді шопингке барамыз, маникюр жасаңыз. Әндеме, подружка боламыз, шопингке барамыз, маникюрға барамыз, спаға да барамыз, бірақ ақшасын өзің төлейсің. Мама! Мен бар ғой күшті түс көрдім. Қандай? Түсімде сізге пенсия түсіпті. Охо. Пенсияға маникюр жасатыппыз, шопингке барыппыз, баға да барыппыз, представляете? Ай қарағым, сен ұйықтамай ақ қойшы негізі. Иә. Саған менің көрген түсімді айтпай ақ қояйын. Шок боласыңдар. Мен цветной түс көрдім түсімде. Ойбай. Ки! Тоқал алыппын. Ана тоқал құдай-ау, кірпігі қасын жіп қояйын деп тұр ғой. Найзадай айналған кезде, ой-вай, қылыштай қай-қайып. Ай, құдай біледі осы, бұлай шетінен қарасам, осы біз келінен де жас көрінеді ана тоқал бар ғой, ой, болма. Жұмысқа барып қайтайын мен. Сен жұмысың бар ма еді? Отыр. Қайдағы жұмыс? Жұмыс тауы көрі қойында, ана тоқал алған екен, оны асырамаймыз ба, бақпаймыз ба, бәйбішімен тоқалға бірдей қара деген, мені кей. Әй, келін, әй, келін, сен қалжында байтам, айналайын, қалжында байтам. Тоқал құрсын, құдайым. Шайын ішек, шайын алайын. Ой, бұл, келін жанан әлін бір енді, мамаңа бұлтыр айтқан шай құй деп. Сіздерге қандай шай құяйын? Енді әр жерде әр түрлі ғой. Мысалы, Шымкентте кесен түбіне дейін құяды. Солтүстікте толтырып құяды. Ал шығыста халудың шай береді. Сіздерге қалай? Ой, бұл, келін деген шайдың түр-түрін біледі ғой, қайсысы ішіміз? Айналайын. Қалай құйсаң, олай құй, тек ат-душ құйсаң болды. Ықыласпен құй бір айналайын. Айналайын. Әй, айтпақшы. Ой ба. Кеше ана, терезден ашпа деп айтып едім, суық деп қалды. Желмен жасып жүгіріп жүрін жаман еді тойда. Ой бай, оңай ма. Бақытты болайына. Әй, ой бай, бірінші атаңа бер, атаңа бер, атаңа бер. Мен бер қойды ғой. Біздің тұсқандар келетші, келінің шайы деген бар ғой. Со келінің шайына келем деп отыр. Әсіресе, тұра тұршы қабыттаспай. Әсіресе, ана түрде бір қайыстай қап қара қайнаған отырады. Басқа төк қош, соған дұрыстап құй. Ақшасы көп, ана келін шайға ақшаны көп салады. Содан кейін соның қасында... Оң жағында отырады. Оң жағында бір... Сазарған бір созылан сияқты демін ішіне тартқан бір қатын отыратты. Өз аппақ әдемі қатын. Осы сазарғаны біздерген мен тұрсығарып шығар сол. Тұрат шайшы мен атын айтқан жоқпын. Асын айтпайсын мен. Сенің апкен салтанат. Соған дұрыстап құй. Оның ақшасы көп емес, бірақ өсектеп кетеді. Ой бірма жүрген жерінде шөп шықпайды ғой. Қалай құйдың суып кетті, ашып кетті, түшіп кетті, бар әңгіме содан шығады. Соған аузын жапшы дұрыстан. Дұрыс, дұрыс, бір жаңа дұрыс айтып соның. Мама, оның ақшасы көп сияқты. Көп па? Ақшасы құрсын әңгімесі, тілі де өсегі де көп әңгімесі. Километр. Ал қалған қонақтарға ше? Қалған қонақтарға жаңын не дедің, халудың чай дедің ба, соны құя сал. Енесімен осал жақсыратын бар ғой? Ай, ойдам, айдам. Дұрыстап құй құрсын. Бәлесінен зәлесі жағы. Адуши құйшайш. Ыпыстық қылып қалуды не деген? Мама, ал, не ана, келін шайға түскен ақшаға не істейміз? Не ғой, үй саламыз. Үй саламыз, содан кейін маған сол ақшадан, келін шайдан түскен ақшаға машина алып беремізсіндер, құдай бұйыртса. Мә, сонда келін шайдан соңша ақша түсем, а? Жоқ, өзімізде қосамыз ғой, мен бір 30-35 миллион қосам ғой берді сақ. Ай, машинаны ал алмайсың ау. А, содан кейін айтпақшы, міндетті түрде 5 килограмм қант алайық. Ай, машинаға жетпейсі қантты қайдан жетеді қантқа, үй алсақ жарайды сол. Ай, әңмен қысқатындар қайтесіндер. Бүгін үй жинау керек. А, мен жинап қойдың ғой, мама. Онда ана кеше қол орамал кірдің бәрін жуу керек. Жуып қойды, мама.
Şkaptın aslında sürtü gülüm. Sürt koydum ama. Uy canım öyle. Son da emine. Ey aynalay maladis. Men siyakçı şirak ekensin ya. Kaşan ülgerim jüsün. Yende kel yenenin toprağından jaralgan deydi oy. Tırstır mama. Men de siz siyak törtte türüp. Al oy törtte jatıp altıda tıram. Ay gördün mü? Ay sodan kenana bizden ana balağa kışkende buna tümün ortasında bir karap koy. Özü bir yerke tutay bu besken bala koy. A, şüphe törtte ma bir yogurt çit. Yogurt. Ya, yogurt. Bered ol. Nige yogurt? Nige? Bilmem bas. Tartı. Törtte yogurt jesen kayf koy. Ey, boldı әңмен қойындар. Мына үй жестіріп дайындалайық. Қонақтар келеді, жүндіш. Ана салтанатқа байқа, салтанат апаңа байқа. Ал дастарханымыздың байлығын берсін, үйіміздің қайырымын берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп негізі папа айту керек, патаны. Қайырсай, сен саған айтып отыр ғой. Ал келінің айтқары келсін, қосылам әңмен. Bu sana neşe... Bara ver. Bara ver Aynalay, Aynalay. Baktı bol Aynalay. Baktı bol. Baktı bol Aynalay. Baktı bol. Oy Aynalay, baktı. Bu sana neşe de kaysam, bir barda tatta bal tek. Ya çatmayınıza bakalım. Kesi ana istegen koyda alıp koy ayak derim. Oy bayağı adam, hoş.